Dobre tumen, romale, haj o somnal Del te binekuvintijel tumen. Das tumen muj te šunen o kuvânto le Devleskoro andar e emisiunea Itinerar Biblic, tare Geneza ši ke Apocalipsa. Kana si tumen întrebaries, ažukeras tumen te sunijen amen ko numoros kaj si ko monitori. O Del te binekuvintijel tumare čhaven, tumare kheren, e pača lestiri te ovel tumenca mereo. Amin. Drago ascultătore, dikhleam save bukhe čudimas kă kărel o Duho Sfânto le Devlesko, vi pacheau kă šuten sama so de importanto sã kă vo šol pes ande viața le manušenghi, ando puncto le dikhlimasko vi baza arbitraro, te avel făr kaj mukăn les kaj te šol pes. Pala soste kaj te kărel ek impresia laše kamlimas ande ek felo, savo sastarel sa e viața le apostoloski, le Paveloski, sar impresia kă arakhađileas pa o drom le Damaskosko, dikhleam kă šuteas pes o Duho Sfânto, save sã ande viața Cornelivoski, ofițeri roman. Te akadea pacheau kă sã sako da felo importanto vi te šon sama kă o Duho Sfânto na šol pes numa kaj te anel ando nevo pacheamo, ande kăda savo felo sar ame žanas kaj prinžanas, ori sarimo karing o Del. O Duho Sfânto šol pes vi ande viața kodolengi, save si ando pacheamo, vi kărela kaj te anel o pacheamo ande lengi viața le avrengi. Kadea pacheau kă sã ek bukhi save te trebulas te gândiseva zurales mai adânko. Dikhleam les anda amaro episodo, ande savo kărđileas ande viața le Petroski, ande bukhi savi načilea save sã vi le parte ek arakhemasko mai specialo le Duhone Sfântonesa, mai anglal kaj te daštil te avel thodino ande bukhete, ando nevo pacheamo le Cornelivo. Mără dragonale, o Del trebul te paruvel mai butivar amen, le mai phuren save sam ando pacheamo, ande kodea kă pala kodea te anas avren leste. Trebul te avas zurales bare samasa, te žanas mišto kă sã amen savo te phiravel amen o Duho Sfânto, kana gălas anglal ăl manuša e Evanghelia. Te risaivas akana kaj o kapitolo 10 ando lil ăl bukhe le apostolonenge, ote kaj o Simon Petro andre găleas ando khăr le kaj o Cornelivo. Akana vo na astardeas kaj te kărel predika, ta akana sar andre găleas ando khăr, mai anglal kamelas te žanel so kărđol ote. Ta sostar kharden man? Sostar traden kadale manušen mande? Kadea kaj te dikhas e parte le istoriake phendini le Cornelivo. El bukhe le apostolonenge, kapitolo 10, verso 30 ši kol 33. O Cornelivo palpale phenel: Akana palpale 4 gisa, sar ande kadea klipa, rudžisaivas ando moro khăr ando časo le 9-engo. Tajta kaj šileas anglal mande ek manuš ek thalikasa savi lučealas, vi phendeas: Cornelivo, kiro rudžimo sas askultime, ta o Del andeas peska aminte vi katar kiri mila save kărăs. Kadea kaj trades ande Iope, vi te khares le Simones, kaj mai phenen les kă Petro. Vo bešel ando khăr kaj o Simon tăbăcaro, paša o baro paj. Kana avela te avel vo, avela te del tuke duma. Sa kana sigo tradem tute vi mišto kărdean kaj avilean, kadea kă akana savoră sam angla o Del, kaj te askultisaras sa so deas tut porunka o Del kaj te phenes amenge. O Cornelivo phenel leske: Či žanas kadea mišto sostar tradeam kaj te anen tut kothe? Žanav numa kă o Del phendeas mange te tradav arăkas te anel le Simon Petros. Tu trebul te avel ek mesažo anda mande. Verso 34 ži kol 37. Atuncea o Petro astardeas te del duma, vi phendeas: Ando čačimo, dikhav kă o Del nai părtinitori, ta kă ande făr savo neamo, kodo savo dara lestar, vi kărel bukhi savi nai došali sã lino lestar. Vo tradeas peski vorba le Izraeloskă šavenge, vi kărdeas lenge prinžendini Evanghelia le pačeki, părdal o Isus Hristoso, savo sã o Rai savorengo. Žanen e vorba kărdini ande sa e Iudeea, astardini andi Galileea pala o bolimo, savo sas kărdino prinžendino le Ionostar. Kadea sikađol kă vi o Cornelivo, sar vi so de žene sã kidine ote, žanas varăso de bukhe mai cinore pa o Isus ando Nazareto, vi pa e bukhi le Ioanoski o bolitori. Verso 38 ži kol 40. Sar o Del makhleas le Duho Sfântonesa vi le zorasa le Isusesa ando Nazareto, savo phirelas ande ek than ande aver than, kãrelas mišto vi sastarãlas sa kodolen, save sas tela o pharimo le bengãsco, sostar o Del sas lesa. Ame sam ãl marturi sa so kãrdeas vo ando them le iudeengo vi ando Ierusalimo. Von mudarde les, ta o Del o preušteadeas les andãl mule pala o trito ghes, vo mukleas kaj te sikajđol. Šu sama mišto so kãrãl o Simon Petro, vo thol anglel bukje save sã phangline le Isus Hristoseste, sar sã phendino kã varesave incidente sãn prinjendine, ži akana kodolendar save askultinas. Vo phenel lenge le hakjarimasa kã kado Isus sas karfome po o kašt vi o preuštileas andal mule ando trito ghes. O Del o preušteadeas les anda ãl mule ta vo sikajđileas le manušengã. Kadea si Evanghelia, či vorba ando minus. But vorbe lăudimaska ando Crãciuno, le mãsajenca zurale šukar aver feles, či nai pomenime khanč pa o preuštimo anda ãl mule o Isus Hristoso. Von den duma pa sar kãrđileas, pa e viața varesave pe ek sar pa o merimo sar vi pa o prahomo lesko, ta na vi pa o preuštimo anda ãl mule. Drago amale, či avela te arãkhen či ek predika ande save sã ramome ando lil, andel bukje le apostolonengã, savo te na sikavel o preuštimo andal mule o Isus Hristoso. Kado si o maj principalo le Evangheliako. Te nai predikalimo o preuštimo andal mule, nai predikalime Evanghelia. O Isus Hristoso muleas sas prahome, o preuštileas andal mule ando trito ghes, kada si ãl date le istorieke. Tumaro phanglimo ek skãpinitori savo uštileas andal mule, kaj te thon opri ek vremea, vi so avela lesa maj pala kodea sa de ek. Vo muleas anda mare bezeha, pala ãl Bibli vi sas o preuštedino andal mule, ande kodea kaj te den varãkas o čačimo ande varãsoste. Amen. Verso 41 ži kol 43. Na sa le narodoskã, ta amengã, ãl martori save sas alome maj anglal le Devlestar, amengã, save haleam vi peleam ande ek than lesa, pala soste uštileas andal mule. O Isus deas amen porunka kaj te kãras prinjendino sa le narodoskã, vi te thoas mãrturia, kã vo sas rãnduime le Devlestar o krisinitori kodolengo, save train sar vi le mulengo. Sa ãl profeturi thon mãrturia pa leste, kã fãr kon pakjal ande leste, kutilel pãrdal lesko anav o iertimo le bezehango. Anen tumenge aminte kã dem duma pal le bizorakã vi ãl grešimata le Petrãskã. Mã bukuri ma vi del pã fatsate, kã o Petro si ek manuš savorã manuš, save me prinjana mišto zurales. Den tumenge sama pa mande sã vorba. Te maj importanto buki, mãrã dragonale, si kã o Petro kãrãlas predika pa Evanghelia. Te Evanghelia si kadea, o Isus Hristoso muleas, vi o preuštileas andal mule, vi kon pakjal ande leste, avela te kutilel o iertimo le bezehango. Ta na phenas ale manušengã kada mesažo, na phenas lenge Evanghelia. Te avela te phenas le manušengã Evanghelia, si amen sa o mišto ženimo, kã kãrãl vi ažutimo katar o Duho Sfânto. Verso 44 ži kol 48. Kana o Petro phenelas kadala vorbe, tele hulileas o Duho Sfânto pã savorende save askultinas e vorba. Sa kodola save sã tela šindine, save si pakjamaskã, save avile le Petrãsa, ašile uimime kana dikhle kã o daro le Duhono Sfentãnãsko šorđileas vi pãl neamuri. Sostar ašunas le kã denas duma andãl šiba vi thonas mãrturia pa o Del. Atunči o Petro phendeas: Dašti saras te torđaras o paj kaj te na aven boldine kadala save kutilde o Duho Sfânto sar vi ame? Sar vi deas porunka kaj te aven boldine ando paj ando anav le Isus Hristososko le Rasko. Atunča rudžisarde les te maj bãšel varãso de ghesa lende. Kado incidento sas sar importanto sar ãl Rusale le neamonenge. O Petro sas uimime kodolatar sar varãso kã ãl neamuri kutilenas o Duho Sfânto. Kaj te prãštil pe ande ek baro numoro o Duho Sfânto, sas sikadino pãrdal o dumaimo andãl šiba. Ãl šiba sas kote kã sikavelas o čačimo ando Simon Petro, vi sa andã kodola save sas lesa, sikavelas o čačimo pãrdal savo sas lengã sikadino le Devlestar, kã skãpilen save nai evrevea, vi kã del vi len o Duho Sfânto. Maj pala kodea, o Petro avela te sikavel phenimasa kadea so kãrđileas, sar sikavel le čačimasa ek buki, kã kadala save nai evreia, kã pakjaia ando Rai o Isuso Hristoso, vi kã o Del delas vi le neamonen e pocãința, ande sode sã o palpale chinimo lengo. Dikhen ãl bukje le apostolonenge, capitolo 11, verso 17 vi 18, pale capitolo 15, verso 7 ži ko 11. O Petro phenel pale Pa kodea incidento, phenel kă kado si kavelo čeačimo le bukheko, ko Duho Sfânto sas dino le neamonenge, vi kă kodola save nai evreia si skăpime părdal o haro le Rasko le Isus Hristososko, sa ande kodea felo sar le evreia. Amenge si pharo kaj te das amenge sama agjes katar e bari rampa savi sas atuncea maškar le evreia, vi maškar save nai evreia. El evreia ande kodea vremea sar simplo vi pakeanas kă save nai evreia daštil kaj te avel skăpime, ande čuda sar kadea vareso ko Rai phendias kă kadea avela. Pala kodea sa kodole anda lesko kher le Kornelivosko, si boldina ando pai. Anav tumenge aminte kă ando lil el bukhe le apostolonenge si sikadine trin save parude pengo pakeamo. O famen o etiopiano sas jekh šavo le Ham. O Saul anda o Tars sas jekh šavo anda o Sem. O Kornelivo sas o šavo ando Jafet. Ande savore jekh felo bukhe ko Duho Sfânto kerdias, thodias ande bukhe te jekhe manušes le Devleskeres vi e vorba le Devleski. Kate pakeav ko Duho le Devlesko sa kadea kerel bukhi vi ande amare gesa. Pate kă le manušen save kamel te thol ande bukhe te, vo či mai phenel palpale sa ande kodoa felo. Ta te nakhas akana kaj kol aver kapitolo, kapitolo 11. O Petro pale phenel sar jekh paramikhi kodola bukhi importanto phangline kana l neamuri parude pengo pakeamo ando kher katar o Kornelivo, akana phenel angla jekh angeri ando Ierusalimo. E vestea kă l neamuri kutilde e vorba le Devleski, na si kaj džol kă andias prea but bukuria ande jekh angeri ando Ierusalim. Kadala kothar mangen le Petroske kaj te sikavel lenge pesko phiraimo, kadea kă vo trebul kaj te sikavel le čačimasa peski bukhi. Kadea bukhi si le čačimasa pharimasa ande leste, te avela te inkera sama katar kadea vareso kă o Petro sas ande jekh felo sar si kaj džolas kaj te feril tut. Kadea kaj te dikhas so phenel o Petro ande sode si e bukhi maškar el neamuri, dikhas ande el bukhe le apostolonenge, kapitolo 11, verso 1 dži ko 3. El apostoli vi el pralore save sas ande Iudeja ašunde kă vi el neamuri kutilde e vorba le Devleski. Ta kana opre gelias o Petro ando Ierusalimo, mustronal les kodola save sas telal šindine. Vo phenenas: Andre gelias ando kher kaj varesave manuša save nas telal šindine vi halean lenca? So dikhleam kothe? So nai le sa ženimasa bi hakearimata. Trebul te hakearas, drago askultătore, sar kadea vareso kă anda l evreia so kerdias o Simon Petro tholas angle vareso zurales daraimasa. Sar kadea vareso te avilo te ašes te des duma lesa, jekh šonesa mai anglal, kaj te kerdjol sa kadala, le sa ženimasa avilo te phenel sa kadea. Vo phenelas vi sikavelas kă na kamleas te kerel kadea bukhi. Vo kamelas te sikavel sar kadea vareso kă o Duho le Devlesko sas kodo savo čitea les kaj te kerel sa kadala. El bukhe le apostolonenge, kapitolo 11, verso 4 dži kol 6. O Petro astardias te phenel lenge le rândosa sa so kerdjileas, vo phendias: Sămas ando foro Iope. Ta kana rudžisaivas, pele ma ando răpimo sufletosko vi sas man jekh dikhlimo. Jekh vaso sar jekh faca meseleki bari, phangline andel štar kolcuri, hulelas tele ando čeri vi avileas dži mande. Kana dikhlem ande late, dikhlem el dobitokuri le štare pãrãnca pa e phuv, vi el vašeske save nas čitavuri, vi save cãrden pe pa e phuv, sar vi el čirikle le čereske. Len sama mišto kaj te askultin, vo ži akana si uimime katar e porunka le Devleski. Verso 7 dži kol 10. Ta vi ašundem jekh glaso savo phendias mange: Petro, ušti opre, šin vi te has. Ta me palpale phendem: Či, ande jekh felo, bare Raje, sostar khan so si spurkime sar vi savo naužo, na gelias andre ande muro muj jekh data. Ta o glaso phendias mange o duitovar ando čeri: So kerdias užomo o Del, te na phene le anavesa spurkime. Kadea bukhi kerdjileas trivar, ta pala kodea sa sas opre pale vazdine ando čeri. Sa sas cãrdine bi ažukerimasko angla leski faca, vi sas opre vazdine ando čeri. Verso 10 dži kol 15. Kadea bukhi kerdjileas trivar, ta pala kodea sa sas opre pale vazdine ando čeri. Ta eta kă sigo trin manuša tradine andea Cezaria, mande, bešena le poartate le kherestar, ande savo sămas. O Duho phendias mange te džav tar lenca, bi kodolako kaj te kerav varesavi aver feles. Kadala šov prala avile vi von manca, kadea kă andre gelem ando kher le manušesko. Vo phendias mange istoriasa sar dikhleas ande pesko kher le angelos, bešelas angla leste vi phendias: Te trades ando Iope, vi te khares le Simon, saveske phenen vi Petro, savo avela te phenel tuke vorbe pãrdal save avesa skãpime tu vi sa kiro kher. Ta sar astardem te dav duma, o Duho Sfânto tele hulileas pã lende sar vi pã amende mai anglal. Akana o Simon Petro phenel amenge so nakhleas pe leschi godži. Verso 16-17. Ta vi ande mange minte pai vorba le Rajski sar phendias: O Ioano boldeas le paiesa, ta tume avela te aven boldine le Duhone Sfântonesa. Kadia ke te deas vi len o Del sa kodo dinimo sar vi amenge, save pakiaim ando Rai Isus Hristoso, kon sumas me kai te na kamav sar o Del? O kamlimo le šibengo sas kodo kai te sikavel le čačimasa le Simon Petroske, ke o Duho Sfânto tele hulihleas le čačimasa pe lende, sar vi aver feles avilo vo kai te žanel ke von sas boldine le Duhone Sfântonesa, sar aver feles thodine ando stato kodolengo save pakian. Verso 18. Pala soste ašunde kadala buke kerdžile mai laše astarde te slăvin le Devles, sar vi phende: Kadia ke o Del deas vi le neamone nepokaința, kai te avel len viața. Sar vi el Iudeia ãl mai pornime le žungalimasa po Petro, trebusarde te na mai phenen khanč. Či mai sas len so te phenen ande kodia ke sas le hakiarimasa ke kadia buki sas le Devlestar. Kadia ke dine slava le Devles. Kadia sas jek ghes baro, sas puterdino o dar ande l neamuri. Dikhas akana ke savore kola se gătome ande kodia kai te žas angle Evanghelia, ži kai marginea le phuveki. Verso 19 vi 20. Kodola save rispisaile ando našaimo žungalimasa savo kerdžileas pala so kerdžileas le Štefanosa, arãzle ži othe, ande Fenicia, vi ando Čipro, vi ande Antiohia, kãrãnas prinžendino le Iudeenge e vorba. Ta sa kodolasa, maškar lende sar varãso de manuša ando Čipro, vi ande Cirena, save avile ande Antiohia, dine duma vi le Grekonenca, vi kerde lenge prinžendini Evanghelia le Rajski le Isuseski, phenel o verso 20. El Greci sikadine ke othe sas Iudeia save denas duma e šib le Grekoski, ta vi denas o respekto, e pakiv, el nãravos le Grekosko. Ži ande kada momento el Evanghelia sas kerdini prinžendini numa le Iudeenge. Verso 21 vi 22. O vas le Devlesko sas lenca, ta jek baro numero manušengo pakiaie vi risaile kai o Rai. E vestea pa lende arãzleas andel kanale khangãreaka ando Ierusalimo, sar vi tradea le Barnabas ži ande Antiohia. Ande Antiohia kerdžileas jek baro miškimo le Devleske Duhosa, pa savo ašunel vi e khangãri ando Ierusalimo. Kai pala kodia e khangãri ando Ierusalimo trade le Barnabas ande Antiohia. Verso 23 vi 24. Kana vo arãzleas sar vi dikhleas o haro le Devlesko, bukurisaileas vi deas les trumaimo savoren te bešen hoterime le ilesa, lipime le raste. Ande kodia ke o Barnabas sas jek manuš lašimasko, pherdo le Duhone Sfântosa vi le pakiamasa. Vi dosta but narodo mai sas thodino ka o Rai. Sã minunato sa so sã phendino pa o Barnaba. Vo sas jek manuš lašo pherdo Duhone Sfântosa vi pakiamasa. Drago amale, kadia trebulas te ovel savore jek savo pakial. O Barnaba kerdžileas o pastoro le khangãreako ande Antiohia. Vo astardeas kai te predičil vi te sikavel le manušen. I kongregatsia barileas ande kodia but žene sas thodine le raste, sar phenel o verso 24. Kana dikhleas i khangãri ke zuraevol vi bariol, deas peske sama ke avela te trebul les jek sistemo. Vo žangleas katar daštil te lel jek lašo. Verso 25 vi 26. O Barnaba gãleastar pala kodia ando Tars kai te rodel le Saulos, ta kana arãzleas les, andeas les ande Antiohia. Sa jek ntrego bãrš line parte kai el adunarea le khangãreake vi sikade but manušen, ande mai angla le učeničen sas dino o anav kreštino ande Antiohia. O Barnaba gãleastar kai te rodel le Saulos kai te anel les pesa ande Antiohia. Sã kadia varãso so kãrãl jek senzatsia ke le Saulos sas varãso inkãrãlas les palpale kai te avel. Ande Antiohia sas lenge phendini mai anglal kreštinuri le pakiamangãrenge ando Rai Isus Hristoso. Me na pakiav ke kodo sas jek vremia thodini kai te prasal pe, ta simplo sikadea ke kodola manuša žanas pala o Hristoso, kadia ke o anav kreštino si jek anav minunato. Verso 27 ži kol 30. Ande kodia vremia tele avile varãsave profeturi ando Ierusalimo ande Antiohia. Jek anda lende bušolas Agab. O preuštileas vi vestisardeas pãrdal o Duho, ke avela te avel jek bari bokh ande sa i lumia, ta vi sas ando čačimo, andel ghesa le imperatoske Klaudiu. El učeniči hačardžile kai te traden savore jek pala peski zor jek ažutimo pralale, save bešenas ande Iudea. Sa so vi kerde, sar vi trade kodo ažutimo kai el presbiteri, sar el phure, pãrdal el vas le Barnaba vi le Sauloske. O incidento angle thodino kothe sã ramome vi katar e istoria laiko. Sas jek bokh sabithanal. Ta o efekto sas hakiardino mai but ando Ierusalimo, kai sas jek khangãri na šadini žungalimasa, ma aladini le mudarimasa le manušen. Kodola save sas ando pakiamo, luptinas pe bute lipsomasa ande kodea vremea. Si minunato te dikhas ande bukete kado duho le phralimasko, o phanglimo le dragosteko savo inkerelas le po than. El kolavera save sas ando pakiamo tradea žutimo le khangeriake save sas nekazo ande Ierusalimo. Anas amenge aminte ke o Saul sas o jekh savo sas le kamlimasa kaj te avel rimome e khangeri ande Ierusalimo, perdal o našaimo bi čimasko le pakiamaskeren. Ta akana dikhas jekhe Saulos, sa parodino, anela žutimo kodola sa khangeriake. Kadea ke si čačimasa o kreštinizmo, drago nale amale. Kadea trebulas te avas vi ame ages. Na žanav ande sode mosura sa so kerđol ande khangeria kreštinuri, sa kadea si sa so kerđolas ande ma angluni khangeri, ta ande sa so me prinžanav, da štip te phenav ke sam dosta dur. Mre drago nale, sas amen ande kadala duj kapitole lekcii but averfeles pa sa so kerel o Duho Sfânto ande khangeri. Amen si ages savore felo strategii, felo bukjengo, bučeto vi sa so si ma daštisardem ame te gândisaras kaj te buhljol e khangeri. Sa so lipsol pe sa anda kodea si sa so si ma importanto. O ažutimo le Duhone Sfântostar. Ta na vo sas kodo savo alosardeas kaj šol pes, ta ame sam save či kamleam les perdal ke či askultisardem. Drago askultetore, o Pavel phenel lenge le Efesenenge kadala vorbe, ando le Efesea, kapitolo 4, verso 30. Te na entriston, te la o pharimo, o Duho Sfânto le Devlesko, perdal savo sas pečetluime ando gjes le palpale kinimaske. Kadea ke so daštisaras te hakjaras dosta ušor o kothar si amaro phiraimo angla o Duho Sfânto, daštil te avel sokotime jekh felo kaj si pharimasko. Si sar phirajdže vazlesa na sar jekh persoana, sar si ta sar jekh zor savo na phenel pa či jekh persoana laši, numai kaj te ažutil amen anda amare planuri. Te na bistras, mre drago nale, ke o Duho Sfânto si o Del, ta konik anda amende či daštil te phravel le Devles, te na andžaren les, le slavatar vi e autoritatea leski kerel ande kada felo, kado pharo akto idolatro. Eta anda soste pakiame, si kadea importanto kaj te dikhas e viața creștino, ande te khutilel ande peste but părți, ta na numa jekh parte ande jekh entrego specialisaivas ande direcția mišto hakjarimasa. O Rai thol ande buchete le manušen save si leske, save sikavenas credincioșia vi ascultimo. Te žanen la ke vo na parudeas pesko standarde, vi či avela te kerel la anda amende, te problema si ande kodea ke ame sam save avela te khasaras te vi ačhela te hakjaras, vi na thol anda amari viațasa so Duho le Devlesko sikavel amenge kadea bute dinimasa. Kade so daštiv te phenav numa ke sensibilo angla o Duho Sfânto na daštil te anel numa o mišto kuvintimo anda amari viața, kaj te na khasaras la. Amin. Dobre tumen, romale, haj o somnal Del te binekuvintil tumen. Das tumen muj te šunen o kuvânto le Devleskoro andar emisiunea Itinerar Biblic, tare Geneza ši ke Apocalipsa. Kana si tumen întrebaries, ažukeras tumen te sunien amen ko numoros kaj si ko monitori. O Del te binekuvintil tumare čhaven, tumare kheren, e pacea lestiri te ovel tumenca mereu. Amin.